Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 7 April 2021. Batang berita. Pasar mit deka digaga Perintah Sarawak ba pelilih mit Mulu ke tau bendar nyungkakka pemansang ba macham bengkah pekara lebih agi ba dagang temuai. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, bepun ari pekara nya perintah negeri deka ngaduka pelin besai dikena ngamatka juluk ati nya enda lama agi. Ku iya, perintah Sarawak ngambi projek nya ari perintah besai ngambika pemansang dia jampat agi ngerembai lalu deka pulaika pemaik ngagai peranak menua nya. Mulu tu adalah kawasan pelancongan, jadi mesti adalah mini apa mini township. Kita plan dulu master plan dengan bangunan pejabat untuk jabatan-jabatan yang ada di situ. Mun banyak turis datang, tentulah sidak immigration mesti ada dia pasport. Nombor dua nya mungkin kelak ada custom. Custom mesti ada. Dah ya polis mesti ada. Nah, ini jabatan-jabatan yang harus kita tempat di situ. Jadi kita mulahlah mini apa nama township. Kita akan polah master plan tu sik boh nunggu EPU lah kelak Sarawak aja malah. Iya madah munyi nya maya pengerami pemesai begulai enggau rakyat di Mulu kena malam kemari. Kepala Menteri maya tu mega nambah perintah negeri besetuju ngaga siti agi blok baru ba skim gempuru Penan di Batu Bungan. Nambahka nya ku iya, iya bela besetuju enggau penemu deka ngaga Kampung Melinau nyadi kampung digazet. Iaitu di Melinau. Kita approve aja lah molah segi blok lagi. Kita molah lagi si blok ke, ke nambah ya. Batu eh, sorry, Batu Bungan. Batu Bungan kita nambah. Dia juga di Melinau minta reserve kampung di gazette. Ha, ada permanent secretary situ ada. Kelak kita timbang dengan uh, pengarah tanah survey. Kita ha, nyaduk orang tu. Kita berilah uh, kawasan uh, Melinau kampung yang di gazette dan kita apabila ya kita atur betul-betul dengan infrastrukturnya. Berebak enggau tu, iya madah semua genturung pendiau di Mulu deka diberi bekal karan nengah skim bekal karan alternatif menua pesisir Sares taun ti deka datai. Sik lama lagi kali habis tahun tu ataupun awal 22 kawasan Mulu tu semua akan dibekal dengan elektrik 100%. Dan Sares tu kalau tak silap saya saya ada bil. Saya ada bil, saya ada bayar. Free. Jadi GPS pergi elektrik free di Sarawak. Khususnya di kawasan kampung dan rumah panjang yang gunakan Sares. Dulu agi hari tu, Sapit Speaker Dun Sarawak ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mulu, Datuk Gerawat Gala madah. Iya enggau Kaban Parlimen Baram, Anyi Ngau, semampai chakah deka meda menua Mulu mansang. Keperluan-keperluan rakyat kita di sini ada juga yang kita sudah sedia laksanakan di bawah SDA dalam masa yang terdekat ini ya. Antara infrastruktur-infrastruktur asas atau kemudahan asas yang kita sedia nak laksanakan di bawah SDA ialah nombor satu, loji bekalan air terawat untuk kawasan Mulu National Park ini ya. Sudah diberi peruntukan di bawah SDA, yang amat berhormat sudah beri kepada SDA dan SDA sudah beri peruntukan 35 juta untuk loji air terawat menampung keperluan ya. Kawasan ini untuk tempoh 15 tahun. Berita nangkan ketu. Perintah Sarawak dipegai Kepala Menteri Sarawak cakah berjalai ke pengawal nyukat tanah bangsa asal Bumi Putra NCR. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah pengawal tu endang udah berengkah digagak kenyau hari tahun 1960 nyentuk ke dia tu. Kita. Sudah menjalankan kerja-kerja penyukatan tanah NCR ini sejak daripada tahun 1960-an lagi. Dan kita telah pun berjaya daripada tahun 60-an hingga tahun 2010 menyukat lebih kurang 260 ribu hektar. Iya madah munyi nya maya dirandau sepengudah pengerami nyuaka surat bempu tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Kampung Buntal lama di Dewan Sri Buntal, Kampung Buntal, kemari. Ba pengerami nya, 155 iku peranak Kampung Buntal lama diberi surat bempu tanah. Datuk Amar Awang Tengah ti mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal Kedua madah, pengawa nyukat tanah ba negeri tu dibagi ngagai dua renggat nengah inisiatif baru. Peringkat pertama ialah penyukatan secara perimeter dan dikeluarkan dengan warta setelah ianya disukat di bawah Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri kita. Dan itu pun berdasarkan permohonan. Kalau siapa yang tak mau, tak apa. Kita tidak akan jalankan kerja-kerja penyukatan. Dan setakat ini, kita telah pun berjaya menyukat lebih daripada 980 ribu hektar tanah NCR kita. Dan kita telah pun berjaya mewartakannya lebih daripada 760 ribu hektar. Iya mega madah perintah Sarawak deka nyaup sida ke bempu tanah nyukat tanah nengah Seksyen 6. Dan ini sudah pun dilaksana dan kita akan keluarkan surat hak milik di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri kita. Semuanya free. Tak perlu bayar. Ba pengerami ke sebaka, Menteri Muda Pekara Islam enggau DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi ngelalau sida ke udah nerima geran Seksyen 18 enda nyual tanah sida. Antara perkara pertama yang dia disihat pada kita ialah kita jaga tanah itu betul-betul. Kerana tanah itu adalah untuk kita dan keluarga kita. Untuk membina satu institusi kekeluargaan, membina rumah, molah rumah. Yang keduanya, sedapat mungkin tanah tu untuk warisan generasi anak dan cucu. Ia yang paling penting. Supaya kita generasi yang terkini tu yang menerima geran tanah daripada Timbalan Ketua Menteri mendapat dikekalkan geran tanah ya untuk generasi anak dan cucu kita. Iya ti mega Adun Pantai Damai madah genturung pendiau ngelingi Jalai Sultan Tengah nyengkaum Kampung Buntal deka ngasaika pemansang bepun ari rega tanah menua nya majak niki. Kampung Buntal termasuk kampung-kampung yang berada di sepanjang Jalan Sultan Tengah. Nun daripada Pangi nun sampailah ke Sentubung akan mengalami satu bentuk transformasi pembangunan yang hebat pada hari itu dan lebih-lebih lagi pada masa-masa yang akan datang. Berita bekaul enggau vaksin COVID-19. Sepenyampau 234 iku udah nerima vaksin Pfizer BioNTech dos kedua di Sri Aman kena hari Satu tu tadi. Menteri Muda Pemansang Industri ti mega Adun Batang Ai, Datuk Malcolm Musim Lamoh enggau Adun Lingga Simoi Peri bela nerima vaksin maya nya. Datuk Malcolm maya dirandau minta mensia mayuh di Sri Aman ngeregister nama diri nerima vaksin dengan aplikasyen MySejahtera tauka ngelawa Opis Pelilih Menua enggau Klinik Pengerai ke Semak. Berita di Bintangor, Perintah Sarawak udah ngungkupka agih belanja 18.5 juta ringgit dikena ngaga dua bengkah projek rakyat di Bintangor. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing madah, ari penyampau nya 10 juta ringgit diungkupka dikena ngemanahka jalai besai di Batu 2, Jalai Kelupu Bintangor. Lalu 8.5 juta ringgit agi dikena ngaga projek Peguang Nyemerai di Pelilih Meradong. Bejaku maya ngabas taba projek kemari, Datuk Ding minta agensi ke ngaga projek bebendar agi nembuka projek bepun gaya ari ke manah maya tu. Nangkan ke nya, iya bisi ngabas penanggul dua buah ruang bilik suntuk endur ngentak rumah di Sungai Tulai. Ba program ke bukai, Datuk Ding bela ngemujurka program Info on Wheel IOW Pelilih Meradong kena hari Satu tu tadi. Datuk Ding maya dirandau madah ke program ke diatur Opis Pemadah Pelilih Meradong nya platform ke manah mai mensia mayuh ngemeran ke chara idup baru sereta ngembing sida bela besaup ngemunas ke pengelekai COVID-19. Ba program tu mensia mayuh diterang ke enggau chara idup baru, program vaksinasyen COVID-19, Palan Penerang Rakyat kelimpah bisi disempulang program tanya saut begulai enggau mensia mayuh. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.